Qırım hanlığı, tekmil tabiylik ya da sadıq ittifaqdaş? Añlağanıñız kibi, bugünki mevzu Qırım hanlığı ve Osmanlı devletiniñ arasında olğan munasebeti aqqında olacaq. Ve kimer tarihçılar aytalar ki, Qırım hanlığı Osmanlı devletine tamamen boysundı ve tabiy oldı. Nu nege, nu nege, nu nege tı srazu tak aytasıñ, nege? Başqaları ise Qırım hanlıqnıñ mustaqil olğanında iç te şübelenmey. Ve tamam bu aqta öz Tüşüncelerimi paylaşmağa istedim. Qırım hanlıqnıñ mustaqil olğanını tasdıqlağan pek çoq alâmetler bar ve böyle alâmetlerden birisi, Qırım hanlıqnı idare etken tek bir sülâle bar edi, bu da Geray sülâlesi. Atta Osmanlı nesli kesilse, taht tamamen Geray hanlarına keçecek edi. Ve Osmanlılarnıñ ve Geray hanlarnıñ arasında soy-aqraba munasebeti bar edi, bilinmekte ki, meşur Sultan Suleymannıñ qartbabası birinci Meñli Geray edi. Ekinci alâmet, aqça ya da para. Er bir mustaqil devlet kibi, Qırım hanlıqnıñ öz aqça sisteması mevcut edi ve Qırım aqçalarında tek Geray sülâlesiniñ tamğaları ve olarnıñ adları ifade etile edi. Üçünci alâmet, ordu. Bilinmekte ki, Qırım hanlıqnıñ ordusı bütün Avropanı qorquta edi ve kimer memleketler can qurtarmaq içün inanılmaz yüksek salımlar töley edi ve bazıları ise tamamen tabiy olundı. Bundan da ğayrı, Qırım hanlıqnıñ ordusı Osmanlı padişalıqnıñ seferlerinde büyük bir rol oynadı. Aynı zamanda Osmanlı padişalıqnıñ ordusı Qırım hanlarınıñ zaferlerine büyük bir isse qoştı. Bütün bu alâmetler Qırım hanlıqnıñ mustaqil olğanını tasdıqlay. Amma bir şeyni unutmamamız kerek. Osmanlı devletiniñ padişası hilâfetniñ başı, yani halife sayıldı ve din taraftan Osmanlı devleti Qırım hanlıqqa daa çoq tesir ete bildi. Yekün olaraq, em Geraylar, em Osmanlılar özçesine siyasetini alıp bara edi ve bir-birisiniñ yaşayışında büyük bir rol oynadı ve tesir ete bildi. Eminim ki, Qırım hanlığı 100% tabiy olmadı ve Osmanlı devleti ile yaqın munasebette bulunğan bir ittifaqdaş memleket edi. Ya siz bu aqta nasıl tüşünesiñiz? Öz fikirleriñizni mında yazıp beriñiz.